Om Swastiastu, Rajang Semang, Semeton Angler. Nah, niki hari kedua saya mancing cumi lagi di spot taket. Nah, untuk hari ini saya bersama kapten yang berbeda. Nah, ini ada De Nadi. Halo De, sehat De? Nadi, ini De. Oh, agak bau bongol guys. Ya, ayo. Ada angler kepupungan satu. Nah, ini Bude Godel. Halo De. Om, awi kena masuk. Jadi dia sudah prepare, tinggal kita mancing saja hari ini. Nah, kedalaman hari ini kurang lebih 100 sampai 120. Semoga kembali ada tarikan seperti kemarin, kenat besar maupun kecil. Sunny Fishing Junior. Ya, di pagi hari strike pertama Bude Godel. Kan misi B peseng aja gapi. Gue mau cari kenus. Oh, Saya ada. angler kepupungan ya. Enak sekali kawan. Ini ya Maro kan orahan, ini ikan belum tentu di sana ya. Aduh. Strike, update strike yang ketiga kali. Usah ke, iya, Bandung. Jos, color. Mantap deh. Mantap. Nemor kapten mantap. Halo De, jos De. Kakek nenek ini. Ini menunggu ini belinger. Kalian nggak masih memancing. Sama deh, kedalaman 200 meter sih. Get itu. Halo sobat mancing, hari ini kita balik. Nah, cuaca sudah angin keras, lumayan. Nah, hasil hari ini. Jangan menanyakan hasil. Jos. Aduh, saya 3 ekor. Dude Godel berapa Dude? 20 potong 0. Ya, good. Kita balik ini, sampai jumpa lagi di trip lainnya. Halo deh, kapten. Halo. Ya, angler kepupungan, Dude Godel. Ya. Sunny Fishing Junior.